Kei hun hawm thawk leng maw, hong kipan pah ning ei. Bible study mate, nai khat ni khat khawnga gen ding thu pen minute 15 sunga khin ding hi maw, kai cianga. Nana lim ngaih mahmah kei lung kitukalh gawp ding ei maw. Thungen phot ni maw. Topa Pasian lungdam ung, tuni tak hih bang hun pha nong ngahsak ciang na tawh lungdamna kong ko masa hi. Na kammalte kikum khawm ding un nangmah Kha Siangtho in ah thupha nong piak ding ka Topa Jesu min suang hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Amen. Tuni in ah lihlah ding tampi tak om in cin maw, Lai Siangtho cih pen lihlah ding tampi tak om. I nuntak hun sung khempeuh ah i simsim zong a tul thei ngei lo ding Topa thuthuk tampi tak om in maw. In tuate sungah tuni in ah kong hopsawn nop ti ni. In ka lungsim ah a om, Korin masa, Korin i cih ciang bel na patak pah sam ken la maw. Ahi hang, Korin bel buaihuai mahmah maw. Korin masa a lian 12 sunga a diakdiak in ah a lian 12 a neu 1 pan 11. Ahi hang tuate tawh kigawm khawm in ah maw, tuate tawh kigawm khawm in ah, inn ah na na sim ding uh, na lihlah ding uh, tua Rom a lian 12 a neu 6 pan 8, tua khit tak ciangin ah Efesa a lian 4 a neu 11 pan 13. Hih thum Lai Siangtho mun hih thum khempeuh pen a kigawm in ah bang thulu pia nuam ka hiam cih leh, a diakdiak in ah Korin masa lian 12 a thulu ah bang om hiam cih leh, Kha Siangtho piak thuphate ci maw. Tua nih thu um mite ading Kha Siangtho piak thuphate. Thu um mite ading Kha Siangtho piak thuphate cih tua thubulphuh in ah, hun ngah tantan kikum khawm leng ut ing. Bang hiam cih leh hih takah, Korin masa lian 12 a neu 1-na, ute naute aw, note in Kha Siangtho piak thupha thu na theih loh ding uh ka deih kei hi ci. Kha Siangtho piak thu na theih loh ding uh ka deih kei hi ci. In no i tawi Lai Siangtho ah bang ci hiam cih leh, siamna hong kipia, mate siamna ci ve. Tua na dente tua gen nin maw. Tua manin ah tuni ah i thulu i ngaihsut khop ding, ka ut ah thu um mite adinga Kha Siangtho i hong piak thuphate. Thupha, bang thupha, letsong thupha, spiritual gifts kici mate, manga nen le cin spiritual gifts ci ngiat ei ve. Thupha, Kha Siangtho thupha maw, Kha Siangtho siamna, hi lo in ah siamna lo in ah Kha Siangtho piak thupha, letsong hi cih tua i bulphuh ding maw, i focus ding tua deih ing. Bang hiam cih leh, Pasian in ah letsong tawh hong piak, a khawnkhong a hong piak pen bel a Tapa Topa Jesu Khrist mate, Topa Jesu pen a khawnkhong a letsong hong piak ahi ve maw. Tua hong pia in ah tua tawh, tua a um mite in gupna ngah ding, tawntung nuntakna ngah ding cih tawh man ziau le ahi thei lua ahi ve. A tawntung nuntakna ngah nading maw. Ahi hanga tua Topa Jesu Khrist pen Gumpa le Topa upna tawh i san khit cianga ama hong piak letsong lungdama i san khit tak ciang leitunga bang tan hiam khat nungta lai. Ahi a i nuntak tan kibang lo maw. Kum 20, kum 30, kum 70, 80 ci zong a nungta ki-om. Tua i nuntak sunga dinga, eima pumpi mahmah Topa sunga i kiphungvuh nadinga, i kilam nadinga, le a pawlpi khantoh nadinga, pawlpi lam nadinga, aman thupha letsong hong pia sawnsawn lai ahi ve. Halleluiah. Tua hong piakte pen na theih loh ding uh deih peuhmah keng, tua pen na nuntak sung uh a na zat ding uh hi, ci-a letsong ah hong piak ngiat ahi hi. In tua Lai Siangtho hoih takin ah na na sim unla, na na lihla unla, Manglai tawh zong nen unla, tua ciang ei lai-a kitei version tuamtuamte zong na na en leu cin. Hih takah Noah siamna cih pen ken banga ngaihsun kem cih leh, siamna i cih khawng bel tentan kah mate sin cih khawng maw. Pawlkhat ten bel, kamtuam pau khawng um lo ten bel bualbual pau kisinsak uh hi cih khawng bel om ahi. Tua kisin cih bang hi lo. Maw, tua i version sungah a bang dinga siamna ci a, bata pen nuan ken lamdang sa kai ve. Siamna, siamna i cih pen i pilna tawh, mate, pilna tawh sina i siamte, bawlung suih kisin siam, mate, ping-pong, tennis, na i kisinte i siam tak cianga siam kici. Tun hi a, tua tuni taka gen nop pen, tua bang dana sin tawh i ngah siamna hi lo. Ya, kei i tawh i ci nei maw, Fuller Study Bible na khatah Kha Siangtho piak thupha ci a te ve. Kha Siangtho in hong piak thupha. Dena ka gen mah banban gupkhiatna bek hong pia hi lo in, a khawnkhong a tua bek hong pia lo in. Tua khit tak cianga i nuntak sung tawntung a dinga eimah le eimah i kilam, Topa sungah zungthuk a i nuntak theih nading, ama vangliatna ei nuntakna kilang ding, tua tungtawna, tua hong piak Kha Siangtho letsongte zang ziahziah dinga Pasian in ah Kha Siangtho thupha letsong hong piak beh lai ahi ve. Tua hong piak beh lai pen, tua pen na theih loh khak ding uh. Ya, Paul in ah Korin mite kiangah, Korinte zong amau pen bel buaina tuamtuam tampi tak om hi. Kam tuam tawh kisai zong ulta ultungsak in ah, a nak, a khengval a, a zatna bangna khong om in ah tua a phisiatna zong hi Korin masa lian 12, 14 sungah nen leucin. Tua a zat dan ding ci kawm mate, tua kam tuam bang hang. Ci zong na hi hong piak Kha Siangtho thupha a diakdiakin hi Korin 12na sungah nam kua om mate. Tua ciang Rom sungah zong hong piak om, Efesa sungah zong hong piak om. Cih tuate tunin tua a kigen nuam hiang. Tua ahih manin ah, 12, a neu 7na bang ne ciam cel. Ahi zongin a hoih a phatuam om nadingin Kha Siangtho kilatkhiat nading mi kim tungah a pia hi ci, mi kim tungah pia hi ci. Halleluiah. Tua Kha Siangtho letsongte pen, hi Pasian a semsiate ngah deuh ding, tua lo thum maimai ten tua bang, tua bang ngah ding ci bang dana aman hong tuam khena hong pia peuhmah lo. A deih khempeuhte tungah pia. Tua in ah tua a piakna ah nih le thum a ngah zong om ding. Khat a ngah zong om ding, a vekpi a ngah zong om mai ding. Kiciangtan lo, mate, Pasian a semten zong ngah ding, Pasian a sem loten zong ngah ding. Thu mi khempeuh in ngah hamtang ding. Tua pen hong kipia hi cih pen tuni-in ah i tel ding den. Tua ahih manin ah tuni-in ah ken ngah kei veng ei. Hih a Lai Siangtho mun zong bel sim zel sam veng in ah, a yang tua banga Kha Siangtho hong kipia letsong, letsong kipiakte ngah kei kha leng i lawmte letsong kipia leng kipia kei leh a nuamna nuam mialmual lo ei ve mate. A ngah ding a kilawm lote khawng ci thei ve maw? A ngah ding a kilawm lo cih bang om lo hi takah hih Kha Siangtho piak thupha ngiat pen thu um mi piangthak mi khat cin at least maw, a tawm penpen a khat peuhmah ngah hamtang ding cih Lai Siangtho in ah hong pia hi ci ngiat ahih ciangin thu um mite tungah hong pia hi ci ahih manin ah tuni-in nang bang ngah khin na hiam? Khat ngah maw, nih ngah maw, thum ngah maw, na ngah, na theih kei leh Topa kiang dong lecin, Topa nangman na tapa hong pia khin cin ah upna tawh ken ka Topa Jesu Khrist Gumpa le Topa sang khin ta ing a, tua khit tak ciangin nang Kha Siangtho letsong thupha hong pia cih na kammal ah om ci, om a, ken ngah nai kei veng e, Topa hong hilh lo ci-in thu ngen lecin aman hong hilh ding ahi ve. Na up kei leh na sin vo maw? Tua ciangin ah, tua Kha Siangtho in ama deihna bangin letsong thuphate pia hi ci-in ah, a lian 12, a neu 11 ah. Na up kei uh leh na en vo, na Lai Siangtho maw? Tua Kha Siangtho in ama deihna bangin, ci ve, ei deihna bangin lo, ama deihna bangin ah tua letsong thuphate a pia hi. Ama deihna bang Topa'n nang healing power, cina damsak theihna hong pia maw, ahih kei leh kha khentel theihna hong pia maw, ahih kei leh bang, tua ama deihna bangin nang nuntakna na zat ding hong piak nop mate, tua om ding ahi ve. Tua ahih manin ah tua pen nang na zat ding Topa'n hong deihsak, tua hong piak om hi cih pen, hong pia hi cih pen Lai Siangtho sungah hong gen hi. Bek tham lo inah bang na ci lai, tua Kha Siangtho khat bekin bawl a, ei, kei lam ngen vo, amah, i zinte ei mate. Ei mite pen maw, hih ci ci cia ci ve. Naupang khawng a mun khat ah kap le, a naupang kapna koi lamah ci khuadak nuam se, mi hong pai le khuadak nuam se, a pusuak om le khuadak nuam se, a mai-ah mi khat cin a thu gengen, tua a zong saih lo mate. Your eyes must focus on me. Okay? Gamdang am naih ciang ua Mangpau khatkhat i hel kei le piang lo ding maw? Tua ciah thugente na mipite Mangpau thei lo hi inteh ci peuh a hong ngaihsut khak ding tua hoih lo maw? Tua ahih maninah Kha Siangtho khat bekin bawl a ci, ama deihna bang inah mikim tungah a hawmsak hi ci. Halleluiah. Mikim tungah, kua mikim tungah? Thu um mite mikim tungah, gupkhiatna a ngahsa mite tungah hawmsak ci. Nang ngah nai lo maw? Zan ang kihawm hi ven. Sports day ni a kihawm ngah lo maw no? Sports day ni a makaite kua T-shirt ngah lo khawng om maw le? Ken ngah lo e. Ken ngah kha lo kei ve. Bang a, hong pai lo kei ciang ngah lo. Tua ciang na pianthak leh, na pianthak kei leh bel ngah lo ding. Na pianthak leh bel hong hawmsak Lai Siangtho hong ci ahih manin ngah hamtang ding hi mawk kei ve. Tua na ngah lam na theih kei leh thu ngen. A maimai a, hih ci bang maimai a, ordinary thunget a, a pongsan na thawh ciang, na lup ciang ci bang dan a ngenna na ngah lam na theih kei leh antangin thu ngen, ngah hamtang ding. Mate, a hawmsak ci lian e ve. Tua ahih manin tua pen tuni-in ah i kisin masak ding. Aw, kei piangthakpa, piangthaknu hi ing a. Aw, tuni a siapa hong gen, Kha Siangtho letsong thuphate ngah kei si ing e na ci a, na dang a tak leh, na dang a tak kei ta zong ah, na dang a tak lo a ngen lecin Pasian in hong hawmsak, hong pia ci ciang, tua pen nang i kiphatsak na, kisak theih nading aman hong pia hi zenzen lo. Nang le nang ama thu sungah zungthuk a na kilam nading, na kip nading, bek tham lo nang tungah tua hong piak vangliatna tawh Topa adinga teci panga ama adinga nasep nading hi ci zong i kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin hih hong piak thuphate pen ama thupi zaw e, kei a thupi kei e, gentehna en thupi sak diak bang, healing power neite, i-a si dektak khat thungetsak, in the name of Jesus, thah, ci-in ah, a khut a len to in ah hong tu kei in ah lam pai pah lian. Mate, Topa Jesu hun lai bang dan a, tua bang dante i muh tak ciang ka lai sai. Hih pa peuhmah, hih nu peuhmah thupi ei, ka lai, ci-in ah thupi sak lua. Ai a uh a tawng a, mate, ai kei leh kikhopna a kha khentel theihna a nei khat in, amah in bel kei kha khentel theihna nei hi ing ei, ci-a hong gengen khol lo den, ama om mun pan a, ama kha khentel theihna khat tawh aman na khen in ah hi leh tua pen mipite in i theihpih pah hia? Theihpih pah lo i ciang a thupi lo khawng a in ngaihsun ding e. Ama letsong ngah thupi kei hi. Mate, lungdam bawl ciang letsong kikhai kipia ngeingai veng maw? Ama a thupi, kei a thupi, kei a thupi, ama a thupi kei zaw i ciang naupangte bang kitawngtawng thei zen hi ve maw? Tua bang dan hi lo. Hih Kha Siangtho piak letsong, tua i gen, Korin masa lian 12, 1na pan 11na na sim le cun tua hong piak nam kuate a diakdiakin maw, tua nam kuate, kamtuam pauna, a khiatna gen theihna, cina damsakna, kha khentel theihna, pilna, siamna, mate, cina damsakna cihte na gen suk ahi ve. Tua a na gen sukte pen bel Pasian in thu um mite hong piak hi a, ama hong piak tua letsongte pen bel tua pa ka piak thupi zaw hi, tua nu ka piak thupi kei zaw hi cih bang peuhmah a, a deidan a na a sem Pasian hi lo. I ngah bangbang i vekpi a, a thupi hi cih tunin kiphawksak nuam ing. Lawmte pau le a telsiam din Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Mipite in bang ci? A gensiam dingin Topa thupha hong pia ta hen ci le. I pau dan zong khel thei mahmah mate. Siaten mipite thupha pian, mipiten zong siate thupha pia. Tua bel kici lian mate. Tua ahih manin ah tua hong piak pen i leitung nuntak hun sung khempeuh ah i zat ding ahi ve. Na zat kei le bel bangci ding thei kei ngei. Na ngah lam thei inla, na ngah khit tak ciangin ah zang lecin, tua bel lamdang, na nuntakna hong kilamdang lian ding hi. Na nuntakna hong kilamdang ding hi. Tua in ah den a i gen, tua Korin sunga a gen le hih Efesa sung le Rom sunga a gen pen kibang lo. Kha Siangtho bel letsong tuak hi, ahi zongin ah tua pen a kibat loh lam bel tuni-in tua sut ni ci leng hun zang ding ten zang man lo ding, khua vak ding maw. Tua ahih ciang tua pen Pasian hong piak pawlpi sungah pawlpi khantoh nadinga tua letsongte zong Pasian in ah hong piak. Hih Korin masa a lian 12 sungah hong piakte bek ahi lo, Roman sungah zong hong pia, Efesa sungahte zong pia. Tuate pawlpi thu um mite tungah Pasian in hong hawmsak zihziah hi cih pen i phawk ding deih ing. Hong kipia, hong kipia hi. Tua man tua hong kipia pen bang i cih kul hiam cih leh Timothy a lian 4 a neu 14-na, ka hun a cin leh Sia Thang Tan hong gen uh maw. Timothy masa a lian 4 a neu 14 ah, nang hong kipia thupha letsong zang loin om kei in ci. Halleluiah. Nang hong kipia thupha letsong zang loin om kei in ci. Na zat ding hong kipia. Tua ciang zat hamtang ding. Do not neglect the gift you have. Maw, nang hong kipia letsong zang loin om ken ci-in ah Paul in ah Timothy tungah a gen mah bang tuni-in Topa a kammal tungtawnin ah ei tuni a thu um mite tungah zong hong gen hi cih hong pulak nuam ing. Tua ciang Second Timothy a lian 1 a neu 6-na zong Pasian hong piak letsong thupha na kuansak det nadingin kei in ka hong phawksak hi. Halleluiah. Ei, ihmu in ah, lusu in ah, na phawk loh hun uh zong om kha in ci. A ngahsakte zong maw, a ngahsakte in zong tua na letsong ngah thupha, the gifts of the Holy Spirit, na letsong ngah zangzang na picin tawlkhat zang pha lo a na omna tua pen tuni in ah kuangsak den, zangsak den in ci ve maw. Pasian hong piak letsong, the gift of God ci ngiat ei. Pasian hong piak letsong tua na kuansak det nadingin kei in ka hong phawksak hi ci. Paul in ah Timothy tungah tua pen nang tungah hong kipia letsong Pasian hong piak pen kuangsak den in, mitsak ngei ken, kuangsak den, Kha Siangtho dahsak ken, Kha Siangtho mitsak ken a cih dan a tua i ngah Kha Siangtho letsong pen zat det ding hi cih kiphawksak nuam ing. Tua ciang ah Korin masa a lian 14 a neu 26-na, tua pen Pasian in ah bang na ci, pawlpi kipsak nadingin na hih un, pawlpi kipsak nadingin na hih un. A mundang ah te gen man kei ni in ah, tua a mundang ah a gennate zong amah i pumpi a kipsak hi. A diakdiak in ah pawlpi kipsak nadingin ah tua dingin ah zat ding hi ci. Let all things be done for the building up. Ci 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 te va Kawl Mangten maw. Tua i ciang ah tua pen tuni in ah i ngah ciat maw, i ngah ciat Kha Siangtho letsong zang ziahziah, zang ziahziah leng pawlpi sungah lawp loh hun cih zong om lo ding mate, thadah hun cih zong om lo ding. Tua i ngah teng kuangsak ziahziah ding, zang ziahziah ding mate. Ya, kam tuam tawh kisai khawng zong pen bel thungetna bek a mawk zat ding hi zenzen lo. Thungetna tuam a zenzen a, a khiatna gentheihna cih letsong khawng zong om ahi ve maw. Tua i ciang a zenzen a in case maw, en Pasian phat thu ngen, kam tuam tawh i ziahziah a zenzen a, a nunung a kam tuam tawh hong pau om zenzen leh tua pen a khiatna gen a kul. A khiatna gen om kei leh zang kei hen, hi lian ahi ve. Tua ciang Lai Siangtho hong hilh dan a tuni in ah Paul tungtawn a Pasian in ah Korintu mite, thu um mite, amau zong hih Kha Siangtho piak letsong thuphate pen amau bang lampang a uang zat deuh hiam cih leh, kamtuam pau a, nakta ultungsak lua uh, tua tawh buai gawp uh, tua buai gawp uh ahih ciangin hih Korin sungah a lian 12, a neu 14 sungah hong gen, Rom sungah, tua ciangin ah Efet sungah tuate hong gen. Tua ahih manin ah tuate ah a Lai Siangtho ah hong gen bangin ah i zat theih ding tua nakpi takin thupi hi. Zang ding hi hang, mate, lasakna bek le thu ngetna bek le bangte tawh hi lo dingin ah, tunin kei bang ka phut, ka tuah khakkhakna ah, hih ka gen tak ciangin ah bang a pi ka hiam cih leh, tunin lungdam huai hi, kamtuam tawh lasa Pasian phat thu gen hi hang, nakpi takin lungdam huai hi. Ahi zongin a ban tua kamtuam pau a khiatna gentheihna letsong zong a ngah om ding hi hang. Tuate i gen hun ding zong hun i piak theih ding hi. I zat theih ding zong thupi hi. Hih takah khat veivei siate na a style thokna dan khawng ci mawkmawk, mate, hun zat sung khawng a a um lo ta dia a mawkna, a khiatna thei lo viang. Tua ahih manin ah kamtuam pau mipi i daih khit tak ciangin kamtuam pau a thu ngenna, ahih kei thu genna, ahih kei bang hiam khat om pek mah leh bata pian hamtang ding ci pek. A khiatna khat cin gen hamtang ding. A khiatna gen om kei leh dai hen ci lian. Tua pen i zat khelh het loh ding maw. Zang kei un hong ci lo ka hi. I zat khelh het loh ding. Tua thupi. Tua ciangin, ya, Paul in hong ci, tua mi i theih loh kam nga khawng gen sangin a mi theih kammal 1000 khawng gen leng kimang zo lo ding hiam ci ve maw. A cihnopna, a za mite i phattuampih ding, kilam behna, kilam thakna, Kawlte pau leh tisausa phitbu, mate, kilam thakna a pian nading pen Paul in tua pen a deih mahmah hi ve. Ei khat ken tha ngaihna, ciak thapai ci bang hi thei lo. Tua pen buaina om zaw hi. A um lo mi ta dingin ah, mate, Pasian min daisak zaw hi ci-a Paul in ah hoih taka aman a na gen ahi ve. I hun om nuam lai na. Lawmte kipan nuam ta maw? Ha? Cing ta. Ok. Ka hun cing ta ahih manin gen nop tampi tawh khawl phot ni ci-a, mate, lai ka gen dan. Gen nop tampi tawh khawl phot ni in, a nei lote in Pasian hong piak, hong piak, aman haza peuhmah lo, piak nop cih hang pia nuam. Tua ciang zong hong zangsak nuam maw. Tua ahih manin ah ta thu na ngen un la, nan zang ziahziah un la, mate. Tua Topa minthan nadingin, Topa vangliatna, eite nuntakna kilat nadingin ah, mimal kim ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Thai ngai hia? A manpha mahmah mate, eite a dingah a manpha mahmah. Kha Siangtho ngah mate, eite in zong a ngah kim dingin zong kilamen hang. Ina siapa in vaikhak mah bangah mate, a ngah nai lo, a kithei nai lo i om leh zong mate, tuni ina Topa tungah ngen ngiat a mate, mikim tungah pen Pasian in khat ta hong pia mate, tua hong piak siamna, pilnate ahi zong a tuamtuam siamnate pen ki-en thei om lo mate, kisuh thei om lo mate, ahi manin ah ei i siamna Pasian in hong piak ciatciat mate, Pasian a dingin a manpha takah i zat siam ding thupi hi. Amen. Ina tuni ina tua pilna siamna hong piak Kha Siangtho tungah lungdam ko khawm ding hi hang. Eite hih lai mun sanah mate biakpiakna i piak theihna, amah i lunggulh theihna zong Kha Siangtho in eite hong huh hong panpih man ahi hi. Amen. Ina i suahtak dandan in mate, a ding nuamte ding, a tu nuamte tu ina, ei ma suahtak dandan ina Kha Siangtho tungah lungdam ko khawm ina, amah hong ompih lai dingte hangin zong lungdam ko ina Kha Siangtho tungah lungdam ko khawm ni. Halleluiah, Topa. Oh, Pa Pasian, nangmah tungah lungdam ung ei, Topa. Oh, nang hangin ka ngah thuphate hangin lungdam ung, Topa. Nangmah hangin ka ngah uh suahtakna, nangmah hangin ka ngah uh, Topa. Oh, Pa Pasian, hong piaksa thuphate. Oh, Pa Pasian, oh, nangmah hangin nangmah tungah lungdam thu ko ko hi, Topa. Oh, kote pilna siamna hang hi lo, Topa. Oh, kote thalawh zawhna hang hi lo, Topa. Oh, Kha Siangtho huhna tawh, Topa, kote, oh, Pa Pasian, kote a dingah nong piak thuphate, oh, ka pilna ka siamnate uh, Topa, nangmah minthan nadingin hong zang ngiat ta in. Oh, Pa Pasian aw, a lamdang nangmah ompihna hong ngahsak ngiat ta in. Oh, Kha Siangtho aw, nangmah hih munah kong muak uh hi, Topa. Oh, nangmah hih munah nang sem ngiat ta in, Topa. Oh, nang bang kilawm dang om kei, Topa. Oh, nang bang phat ding kilawm dang om kei, Topa. munah kilawm pen Topa nangmah na hi. Oh, a sang penna munah phatcing kilawm pen Topa nangmah na hi. Oh, na khempeuhte sangin a sang zaw Topa, na khempeuhte sangin a lian zaw. Oh, Pa Pasian aw, kei mihingte na hi leh Topa, leitung thu le late ka lunghimawh uh a Topa, ahi zongin kote mai-ah a paipa, nang bang kua dang om kei Topa. Oh, nangmah kong liansak uh hi, nangmah kong phat uh hi Topa. Halleluiah, rapa kindiara. Oh, I am an instrument of exaltation. I was born to lift your name above all names. I hear the melody of exaltation, but the song of praise that only I can bring. Who else is worthy? Who else is worthy? There is no one, only you, Jesus. Who else is worthy? Who else is worthy? There is no one, only you, Jesus. You are the infinite God of the ages. Yet you chose to make my heart your dwelling place. You heal my brokenness, show me your glory. So I have song of thanks, not even angels sing. You are the infinite God of the ages. Yet you chose to make my heart There is no one, only you, Jesus, who else is worthy? Yes, Lord. Who else is worthy? Hallelujah. There is no one, there is no one like you, Jesus. You are holy, holy, holy. You are holy, holy. dang om kei Topa. Oh, nangmah deihna lampi pan Topa hong pialsak kei in Topa. Nisimin nangmah itna sungah hong khai in Topa. Nisimin nangmah siangthona tawh kote hong tuam ngiat in Topa. Kote hong tuam ngiat in Topa, na itna sungah hong khai. Nangmah siangtho bang kote hong siangthosak in Topa. Ka lungsim ngaihsutnate hong puahpha in Topa. Oh, kote lungsim lungtang tungah siat theihnate hong lakkhiatsak in Topa. Kha Siangtho nangman mun hong luah in Topa. Nang ka kisam uh hi Topa. Nang ka kisam uh hi Topa. Kha Siangtho nangmah tungah lungdam Topa. Lungdam Topa. Nang bang kilawm dang om kei. A kilawm pen Pasian nangmah kong phot khak manin lungdam ung Topa. Nangmah itna sungah kote hong khah ahih manin lungdam ung Topa. Oh, Kha Siangtho aw, lungdam ung Topa. Oh, nang bang kua dang om kei Topa. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Halleluiah. Topa, a siangtho pen nangmah kong phat khak manin nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Phat dingah kilawm penpen Pasian nangmah kong phat khak manin nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa aw, nangmah a kilawm dang om kei. Nang bang min lian dang om kei Topa. Aw, a min lian pen, a siangtho pen Topa nangmah hong phat khak ahih manin nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa aw, tuni-in a thakin Topa, aw, na tate laizangah nangman nong ompih a, nangman nong hopih a. Aw, Pa Pasian aw, a kitel nai lo mite in Topa, aw, Kha Siangtho nangmah ompih in a kitelsa in en lam zonsak ngiat ding na hih manin nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Phatna biakpiakna sungah hong ompih, hong makaih Kha Siangtho nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Den ciang ka zak ding uh Topa na kammalte ahi zongin, phatna late tawh ahi zongin Topa na tate hong hopih lai ding na hih manin zong ka lungua a dam hi. Topa, hih tan ciang hong gualzawhpihnate hangin lungdam thu ko kawmin, ka neih lai hun le vaite, ka zing vaite khempeuh uh Jesu min suangin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi, vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Nitak pha. Worship sungah i suakta kim hia? Tuni takin a mite, worship tawh, phatna biakpiakna tawh neltakin a makaih worship team te, musician te, Topa in hong zatsak semsem ta hen. Tuni tak mite, Topa in tun meikha bang hong cingto ziau mite, meikha khathak kal masa, khangno hun masa ah Topa in biakpiakna nei kik thei dingin mi hizah hong kaikhawm ahih manin Topa tungah lungdam hang. Tuni tak mite khangno hun ah, ZCA pawlpi khangno hun ah kong khat vei kikhopna hi a ci i om kha tam maw? Mipi sung pan. Om lo maw? Om kei a le, please, could you stand up, Pastor and team? We're gonna to welcome and bless to you. Please, can you stand up? Khut beng ni maw? Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci-in thum vei thupha ci ni maw? Kei, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Okay, thank you. Can you sit down? Lungdam ei le, tu-in i hunte paisuak ni in, sumpi donna lam hisak ni in, sumpi apna neihsak dingin Pian Ding, tua ciangin sumpi donsak dingin Thawn le Ah Cin, sumpi dong sungin phatna la hong sa ding Ngel nu le a lawmte maw, khutbetna tawh muak zehzeh ni leh. Neihsate ap ni. Aw, hallelujah, Topa, vanglian Pasian, nangman tuni-in ah sun hunte nong gualzawhpih khit ciangin ah Topa, aw, nitak hun ah nong gualzawhpih a nong makaih man ah Jesu min tawh lungdam thu kong ko hi. Bek tham loin Topa, nangma min Topa kiphat in ah kiliansak den ta hen. Bek tham loin Topa, tuni a hih kei ka hawmna tate Topa, aw, kote in Topa, sepna bawlnate lawhcinna nong pia, tuate lak pan Topa, nang a dingin ah Topa, ka khenkhiat uh sumpite khia ding ka hih manin ah Topa, nangman hih sumpite Topa, kizat a kizekna Topa, nangma minthanna le Topa, nangma vang, nangma hoihna kilatna hong hisak ngiat inla Topa, hih a piakhia sumpite Topa, mimal kim Topa, nangma thupha piaksak inla Topa, nangma nasepna bawlnate vuah Topa, lawhcinna, dapoina, gualzawhna, matutna thupha piaksak inla makaihsak ngiat in. Bek tham loin ah Topa, a beisa hun a vai khempeuhte Topa, lawhcinnate nong pia a Topa, nong makaih nong kalsuan khoppih manin ah Jesu min tawh lungdam thu ko in, ka hun neih lai ka vai khempeuhte vuah Topa, hong gualzawhpih hong makaih lai ding na hih manin ah Jesu min tawh lungdam thu ko in, ka hun ka vai khempeuh na Kha Siangtho sungah Jesu min tawh apin thu kong ngen uh hi, vanglian Pasian aw. Amen. Khitui kah lei cih tawh Pasian min phatna nei nuam uh. Hih lei-a khualzin bangin i pai laitak, ciat Topa in thupha hong piaksak ta hen. Phatna la hong sate ahi zong piakkhiatna tawh ma pang mimal kim khat ciat Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Tu-in ah thuzaksakna khat hong nei nuam pak ing ei. Tukal sung mete, i special deuh ah i pawlpi in ah i neih sport day te zong nuamtakin kizo maw cih khat thupha hong pulak ing ei. Sport day ah a paiten tu dong paipai lai leng kilawm ei mete. Tua ciangin ah, zan nitakin ah mete khangnote in ah zan ah thunget, khathak zan ah thunget man ah hong dawk mete, khathak zan ah thunget kinei ziahziah hi. Mi 67 tak kipha in ah, Topa maipha zonna kinei ziahziah hi cih hong zasak ing. In ah, hih hun sungah mete piakkhiatna tawh ma hong pang pen kuate hiam cih leh hih lai-ah a tu khangno mimal kim hi hang cih maw hong zasak ing. In ah i Khazih aituamte sung panin ah sumte kizang in ah, an lim mahmah, meh lim mahmahte kihuan in ah, i thungetnate ahi zong nuam kisa mahmah hi cih hong zasak ing. Hong pai thei nai lote zong mete hong phawk mahmah ung, thungetna hong phawk ung cih maw. Mailamah, maikha khathak ah mete Topa maikha zong khawm ngeingai ding hi hang cih hong zasak ing. Tua ciangin ah, khathak thunget pen maikal ni nih ni panin ah ni li ni dong maw, pawlpi in ah khathak thunget kinei ding hi cih tua hong zasak ing ei. In ah, thuzaksakna a dang om nawn kei a leh, tu-in ah, Pasian thu lam mete ngainuam ta ahih manin ah i siate sam ni in ah, i vekpi manin ah mete dingto ngeingai ni in ah, now we would like to call Pastor and team and Holy Spirit. Everybody, let's give a big clap. Thank you. Hallelujah! Come on, everyone, the people of Myanmar. Hallelujah! Say hallelujah. Okay? Hallelujah is praise the Lord. Okay, one, two, three. Hallelujah! One, two, three. Hallelujah! One more time. One, two, three. Hallelujah! Can be seated. Mingalaba. Mingalaba, na tu kik vo le ci. Praise the Lord. Pasian min i phat hi. People, the Zomi people. Zomite. God has a message for you. Pasian in note a dingin lamdang Pasian hi. Stop crying. Stop crying. Kap nawn kei un ci ei. No more crying. Kap nawn lo ding, dahna sungah maw. Today, tuni, God wants to show you Pasian in nang hong lak nuam hi. The identity in Christ Jesus. Jesu sungah na hihna hong lak nuam hi. And what is the Lord saying to you? Let loose the lion in you. Na sungah sahang pen tuni khahkhia ding hi teh ci. Amen. Hallelujah. Amen. Ei a lo pen maw. We are from the tribe of the Lion of Judah. Eite pen Judah, tua sahang nam, Lion of Judah, last day living maw. Tua gen nuam, ei gen lion pen hi lo ei maw, tua pen Lai Siangtho sungah lion pen, kha tawh kisai lion pen hi. The DNA of the lion is in you. Tuni na nang tua sahang pen nang hi teh ci. Tonight, tuzan in, it's not by accident. Hih pen khalau taihna hi hang hi lo hi. It's by divine appointment. Pasian i geelna sungah hi. God's divine appointment. Pasian i geelna sung hi. We have from South Africa. South Africa panin a pastor pa. Where the lions are. Amah pen, amah zong sahang khat mah hi ci. I am from the Lion City of Singapore. Kei pen Singapore pana humpi khat hi ci. Pastor. And God is saying to you tonight, Pasian nang tawh gen hi tuzan in. Na aw. Come out. Gingkhiasak in. The roar. Humpi bangin a hum hamkhia in ci ei. Hau. The roar. Hawkkhia in ci ei. Oh. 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 Pasian i humpite hi hang a ci nuam hi ei. Because Bang hang hiam cih leh, Jesus is from the tribe of the Lion of Judah. Bang hang hiam cih leh Jesu pen Judah-te i humpi nam pan a hong piang hi ci. Amen. The DNA of the lion is in you. Tua humpi nam pen na sungah om khin ta hi. Halleluiah. So let loose the lion in you. Tua na sungah om pen khahkhia in ci. You are the righteous of God. Nang pen Pasian i sianthona dikna hi teh. The Bible says the righteous are as bold as lion. Lai Siangtho in gen hi. Tua banga mi siangthote pen Pasian i humpite hi ci hi. Right? Yes. Yes? Yes. Come on, I cannot hear you. Yes. But the wicked flee when no one pursue. Ahi hangin ah, The wicked ones flee when no one pursue. That's what the Bible says. Satan in ahih leh, hih pen kuamah hong lakhia zo lo ding ci hi. So what is God saying to you tonight? Tua leh tuzan Pasian nang tua bang hong gen hiam? Rise up like a lion. Humpi bangin a hawkkhia in ci-in hong gen hi lo hiam? When you face a situation, Haksatna tuamtuam na tuah tak ciang, you roar. Humpi bangin a do inla. You roar, hallelujah. Halleluiah ci-in la na humpi hawkkhiasak in. Just now we roar worship to God. Tu mahmah in worship sungah humpi bangin a Pasian biak i hawkkhia hi. Halleluiah. Yes. Because we have the lion. Lion only roar. Bang hang hiam cih leh ei sungah tua humpi nei hi hang. But because, humpi bek hawkkhia thei hi ci. Because of what you went through, you are always crying. Bang hang hiam cih leh na tuah thute hangin nang pen kapkap zel kha ding hi teh. When you cry, you are just like a meow, meow. Ahi hang na kah tak ciang nang pen zawngeu bangin miau, miau a ci kha ding cina. Meow. Zawngeu ciang danin mate miau cina. Zawngeu hi lo ding teh nang pen. People from the land of Myanmar. Tua ahih manin nang pen Kawlgam mite, humpi bang a bang hi teh. You are a powerful nation. God is raising up. Kawlgam mite a dingin nang pen Pasian a dia vangliante hi uh teh. Come on, I say again, I declare, you are a powerful nation. God is raising up. Kawlgam mite a ding khat vei hong pulak ning, note pen a vanglian mite hi uh teh. Yes. From the land of Myanmar. Pasian in a Kawlgam thupha pia hi. I have followed all the Myanmar from the different nations in the world. Leitung mun tuamtuam a Kawlgam mi, minam tuamtuamte pen kei tawh kisukha ing. They are in Europe. Pawlkhatte Europe a om. They are in US. Pawlkhatte US a om. They are in Thailand, Malaysia, Thailand, Malaysia, Australia, Australia, Japan, Japan, and many more other nations. Mun tampi takah, gam tampi tak om hi. You know something? Na thei nuam hia? I was in Europe. Europe ah ka om laitakin ah, Europa te ah. The Myanmar people speak Dutch. Kawlgam mite pen Dutch paupau thei zen uh hi ci. The Myanmar people speak Finnish. Amaute from Finland. Finland pau khong pau thei mawk uh hi ci. The Myanmar speak Norwegian language. Norway pau khong pau mawk uh hi ci. The people from Myanmar speak Bahasa Malaysia. Malaysia. Malayu siam thei mahmah hi ci. The people from Myanmar speak Thai language. Myanmar mite pen Thai pau nangawn siam uh hi ci. And I say, very good language. Ken gen ing, hoih mahmah hi ka ci. Very powerful. Nasia mahmah hi ka ci hi. They converse with the government of Thailand. Amaute pen kumpite nangawn in ah, thupi sem uh hi. So what is the Lord saying to you? Pasian nang tua bang gen nuam hiam? It's time to open your mouth. Tuni pen na kam na hon hun ding hi ci hi. Halleluiah. And decree for your children. Na tate a dingin ah upna tawh pulak in. Because the children from the land of Myanmar Kawlgam a naupangte pen are powerful. A vanglian. are international. Gam khempeuhte level ah. Hello, are you from Myanmar? Kawlgam pan na hiam ci. The children from Myanmar, there's no other nation than the nation of Myanmar. Kawlgam mi naupangte pen naupang dangte tawh kibang lo hi ci ngiat. Where God is raising up Christians, Christians, Christian sung pan a khangkhiate bang, all over the world, leitung buppi ah, the people of Myanmar, Kawlgam mite pen, worship God, a om omna mun uah Pasian, the true and living God, a nungta Pasian bia uh hi. And only the people of Myanmar, Kawlgam mite bek in a om omna mun uah Pasian bia uh hi. Worship, really worship. Amaute in Pasian bia taktak uh hi. Khut beng khawm ziahziah ni guai. Amen. I enjoy worshiping with the people of Myanmar because they really worship. Kawlgam mite tawh biakpiak khop pen nuam ka sa mahmah hi, bang hiam cih leh amau pen bia taktak hi ci. Now, what is the Lord saying to you tonight? I will hand over to you. What is the Lord saying to you tonight? Tuzan na Pasian nang tawh bang gen nuam hiam? Tun gen gen phot ni a, den ciang hun ap ding hing ci, amah ding hi lo, pusa mon. You may say in your heart, "There is no hope." Khat veivei lamet bei kha mah ni teh. Our dreams are gone. Khat veivei na lamet khempeuh beimang kha inteh. Our hopes are gone. Khat veivei na lametna khempeuh tuisuak kha inteh. No, God has a plan for you. Plan to prosper you, not to destroy you. That is the living word of God. Ahi zongin ah Pasian nang a dingin ah geelna hoih nei hi, nang kong sasak ding, hong gualzosak ding, aman geelna hoih nei hi. In the eyes of man, Myanmar is defeated. But in the eyes of God, He has great plans for the people of Myanmar. Mite muhna Kawlgam mite bel thuneu kha ding a, enneu kha ding a, Pasian na hih leh bel Kawlgam mite a ding geelna lianpi nei hi. You see, in the book of Ezekiel, the valley of dry bones. Ezekiel Lai Siangtho sungah guhkeute tua kuam sungah na za ngei uh hiam? And then God asked the prophet, "Can the dry bones live?" Kamsangpa kiangah hih guhkeute mawk ihmut thei lo ding hi ci hi. When do the dry bones live? When can the dry bones live? Bang hangin ah tua guhkeute ihmut mawkmawk thei ding hiam? When the prophet decree, prophesy. Kamsangpa in ah, kamsanna ngah in ah hu a sansuk tak ciangin ah, over the dry bones. Tua guhkeute tungah. Then what happened in Ezekiel? Bang hong piang hiam Ezekiel sungah? The dry bones arise. Tua guhkeute pen hong thoto hi. And what did the Bible say? Lai Siangtho in gen hi. A mighty army, great exceeding mighty army stood on their feet. Tua guhkeute pen hong dingto in ah, galkap thahat mahmah in hong piang uh hi ci. This is for you. Hih pen nang a ding hi. You may say, "But our hopes are no more. Our dreams are no more." Nang bel ngaihsun mai ding. Everything is dead. Ka lametna om nawn kei, ka tup ka sawmte piang zo kei inteh zong ci kha ni teh. But God is saying, Ahi hang Pasian nang tawh hong gen hi. Prophesy. Kamsang in, kamsanna. Prophesy. Upna tawh na mailam ni pulak in. Prophesy. Pasian hong gen hi, gen in hong ci hi. Speak only what God says. Pasian gente bek na kam tawh pulak in la, uankhan in. Do not speak what you see. Speak Na mit tawh na muhte gen ken la, Pasian kammal in bang gen hiam cih bek gen in. Speak only what the word of God says. Pasian kammal in bang gen hiam cih bek gen in. Because it will bring all the dead situations to life. Woo! Bang hiam cih leh tua Pasian kammal a sisate hong nungtasak kik ding hi. I give you the word of God, not my word, okay? Job 22 verse 28. Sorry? Job 22 verse 28. Job 22, a neu 28 hong gen ning, kei kam hong gen lo ding a, Pasian kammal hong gen ding hi. You will decree a thing and it shall be established. Na kam pan na genkhiat peuhpeuh pen piang ding hi ci. So that's why you need to pick up your lion mouth. Tua hi tak ciangin na humpi kam pen hoihtakin na kep ding kisam ding hi ci. In the book of Acts, Sawltak Lai Siangtho sungah, Paul and Silas, Paul le Silas ten, when preaching the gospel, lungdamna thu a gen uh tak ciangin ah, but they were put into prison. Ahi hangin ah amaute thong kiman in ah thong kikiasak hi. What did they do? Bang amau hih hiam? They sing praises. Amau Pasian min phat hi. They sing hymns. Amaute in hymn-te tawh Pasian min phat hi. They pray to God. Amaute in Pasian tawh thu ngen uh hi. They were not afraid. Amaute lau lo hi. So what were they doing? Tua bang piang hiam? They were roaring praises to God. Tua leh amau pen humpi bangin a hawk in a Pasian a phat hi lo hiam? They were roaring hymns to God. Amaute in a Pasian phatna pen Pasian tungah hawk in a ngaihtakin a sakhia hi lo hiam? They were roaring prayers to God. Amaute a thungetnate uh pen gingkhiasakin Pasian tungah humpi bangin a hawkkhia hi lo hiam? And what happened? Bang hong piang hiam? The prison ground shook. Thong foundation-te hong ling hi. Prison doors opened. Thong kongte hong kihong hi. Chains and shackles fell. Kolbulhna khaute hong kiphel ziahziah hi. So, people of Myanmar, Tua ahih manin Kawlgam mite aw, there is power in your mouth. Na kam pen thupi mahmah hi. I say there is power in your mouth. Khawl ngei ken, na kam sung ah, na kam pen vanglian hi. There is power when you roar. Na kam sung panin na hawkkhiatna in ah vanglianpi hi, vanglian hi. When you roar praises. Pasian min deihtak na phatna pen vanglian hi. When you roar worship. Deihtakin Pasian na biak tak ciangin a tua pen vanglian hi. When you roar prayers. Tua Pasian tawh deihtak thu na nget tak ciang tua vanglian mahmah hi. You are on the righteous side. You are on God's side. Nang pen a dik ahi Pasian lamah om hi teh. But when you continue to cry and meow, a yang a zawng eu banga miau ci-in na haksatna teng ah na kah tak ciang, meow, miau ci-in na kah tak ciangin ah, you are wicked before the eyes of God. Nang pen Pasian mai-ah migilo a suak hi teh. Remember that. Hoihtakin ciamteh in tua thu. Because the wicked will flee when no one pursue. The wicked flee when no one pursue. The wicked? Flee. They run when no one is running after them. Okay. Dawimangpa pen maw, no? Ina, yeah, where's that verse? Can you help me find that verse? The wicked flee when no one pursue. Yes, but we are the righteous. We are bold as lion. Eite pen Pasian dik, midikte i hi hang. Tua ahih manin ah, ei pen Lion of Judah cih mah bangin ah, Judah nam, tua sahang nam mate, dik ngahna, diktanna a ngah khinte pen, ai niang nuang ding hi lo in ah, lion mate, sahang a bang hi a ci nuam hi e. It was in Myanmar. Kawlgam ah. God loves the people of Myanmar. Pasian in ah Kawlgam mite it mahmah hi. God spoke to my husband in the dream. Ka lawmpa i Yes, Proverbs 28:1. Ka lawmpa i mang sungah Paunak lian 28 neu 1na tawh. Can flash the verse? Kawlgamte a dingin ah, Pasian hopih hi. Is it true? The wicked flee when no one pursue? Kuamah delh lopi-in migilote taimang a, mi thumaante ahih leh humpinelkai bangin a hang uh hi. Humpinelkai ng cihcih pen hi den a maw? It is wicked before the eyes of God. When you run and meow, meow, every day you cry and meow, meow. Pasian tungah khasia in haksatna thuak zo loin worship sungah Topa ompihna sungah na kah pen a gen hi lo hi maw tua pen. Na haksatna sungah kapkap thumthum tauta na om tak ciang, zawng eu bang na om tak ciang Pasian mah nang pen migilo hi teh. Correct, the wicked flee when no one pursue, right? Tua tak ciang kuamah delh lopi-in migilote taimang a ci. Yeah, but we are the righteous of God. A yang eite pen humpinelkai a bang Pasian i midik, Pasian i dikna a ngahte hi a. We are made righteous through the blood of Jesus Christ. Jesu Khazih hangin a tua diktanna a ngahte hi hang. We are righteous because of the cross of Calvary. Singlamteh hangin a eite pen midik a tangte hi hang. And Jesus Christ from the tribe of Lion of Judah is in you. Tua ahih manin a tua Lion of Judah Jesu, humpinelkai Judah-te khang pana hong piang pen nang sungah nungta hi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You stand here. Hih teng na ding o. Just stand here. Hold my hand. Right hand. Hallelujah. Hallelujah. And you know something? Thu khat na thei nuam hia? God spoke to my husband in a dream, "Go to Myanmar." Ka lawmpa kiangah Pasian in ah, a mang in ah thu gen in ah. And I don't know anything. I also follow him to Myanmar. Kawlgam pai ding gen ahih man ken bangmah thei lo, ei hang ka lawmpa ken zong zui ziau lel hi. Then we saw so many things that we never see in Singapore. Ka muh ngei nai vet loh, Singapore ah ka muh ngei nai loh thu tampi tak, mi tampi tak Kawlgam ah mu hi ung. And I cried. Tua tak ciang kei pen deihtakin a awngkhia in kap hi. I cried. Ka kap hi. So many HIV. HIV in tampi tak natna nei na om. But God answered my prayer. Ahi hang Pasian ka thungetna hong dawng in ah. People with HIV were healed. People with HIV were healed. Ahi zongin ah HIV natna neite pen Pasian damsak hi. Hallelujah. Glory to God. But then, the best thing is, Ahi zongin a hoih penpen thu khat om lai hi. My first women's conference was in Myanmar. A khatveina Kawlgam ah numei conference pi ka neih nading uh ah. Yangon. Yangon ah. Yes. And then God say, "Roar!" Pasian hong gen hi. Hawkkhia in hong ci hi. I was like, "God, roar?" Pasian kiangah, "Hawk ding e," ka ci ci. Ka lau hi ci. Maybe you Nang zong tua dan tu kei ngaihsut dan len ngaihsut kha. But my husband is a Bible school teacher. Ka pasal pen Lai Siangtho sang sia khat hi in ah. He has diploma from the Baptist organization. Aman Baptist organization panin ah diploma la hi. He said, "No." Joel 3:16 says, look at Joel 3:16, please. Joel 3:16na en un. When the Lord roars from Zion, Zion mual pan Topa hong hawksuk a, and utter his voice from Jerusalem, Jerusalem panin hong awngkek a, the heaven and the earth will shake. Vanpi le leipi a ling damdam hi. But the Lord will be a shelter for his people. Ahi zong Topa pen ama mite belhpa hi a, Israel mite a hu ding hi. Correct? Yes. Absolutely. We roared that day in Yangon. Tua ni-in ah. And that night, Tua zan-in ah. Earthquake. Earthquake. Oh, sorry. Earthquake. A zin hong ling hi. Yes. Man hi. That is in the land of Myanmar. Tua pen Kawlgam leitang tungah thupiang hi. I was in Chiang Mai with the people of Myanmar. Chiang Mai, Thailand ah Kawlgam mite tawh ka kimu a. Teaching in Apostle David Lah School. Apostle David Lah i sangah lai ka hilh hi. Batch 7. Batch sagihnate. I say, "You seven, batch 7." I told the students they are batch 7. Amau batch sagihnate kiangah ka gen hi. I'm born in July, also 7. Kei zong July 7 in ah ka suak hi. Let's roar. I vekpi in ah hawk khawm ni ka ci hi. Let's roar. Hawk ni ka ci hi. Face the land of Myanmar and roar. Kawlgam leitang ading thu ngen unla hawk un ka ci hi. Earthquake. Zin hong ling in. Came. Zin hong ling in ah. Yes. There was disaster. Haksatna lianpi hong tung in ah Kawlgam ah. But many people came to know Jesus. Ahi hang tua tungtawn mi tampi takin ah Jesu theihna nei uh hi. Many people rushed to help. Mi tampi takin ah huhna kisam in ah om uh a. And many people came to know Jesus. Tua tungtawn in ah mi tampi tak Jesu theihna hong pai uh hi. Through it all, through it all, I learned to trust in Jesus. I learned to trust in God. Tua khempeuh, haksatna khempeuh ah ka sin pen Jesu muan ding hi ci ei. Through it all, through it all, I learned to depend on His word. Tua ka tuah thu khempeuhte tungah ka sin pen Pasian kammal tungah kingak ding bek hi ci. You are a powerful people the Lord is raising up from the land of Myanmar. Note pen Pasian in a maw Kawlgam pan hong khangkhiatsak in a, a vanglian mahmah minamte hi uh teh. And I decree to you tonight Tuzanin kong pulak hi. that you, as you rise up, as you rise up Na nong thawhto mah bangin a, and begin to roar and take place in your position. Tua ahih manin a nong hawk kul ding hi. You are a powerful, power people God is raising up in all over the world. Mun tuamtuam ah Topa in a vangliatna kilatkhiat nadingin a note pen hong khangkhiatsak hi. I say all over the world. Leitung buppi ah ka gen hi. I was in Norway. Norway ah ka pai a. With the people of Myanmar. Kawlgam mite tawh kimu in. I was in Sweden with the people of Myanmar. Sweden ah Kawlgam mite mah tawh kimu in. I was in Finland with the people of Myanmar. Finland ah Kawlgam mite mah tawh kimu in. Amsterdam with the people of Myanmar. Amsterdam ah Kawlgam mite mah tawh kimu in a. Hello, Myanmar people. You are all over the world. Kawlgam mite na ngai un, no mun khempeuh ah leitung buppi ah Topa in hong koih mawk hi. You are the light place in many nations of the world. Mun man, leitung mun tuamtuam ah Pasian note hong koih hi lo hiam? You are the people God invested the talents. Pasian in note pen khaici dingin gam tuamtuam ah hong koih hi. You are the people when they have gone through so much and you are still here worshiping God. Note in haksatna tampi tak thuak napi uh cin a, Pasian pen deihtakin a bia in a phat hi uh teh. But now you are the people, Myanmar people, listen carefully. Tua ahih manin Kawlgam mite hoihtak na ngai un. Right now, Myanmar can speak all languages. Tua ahih manin Kawlgam mite in pau khempeuh pau thei ta hi, gen khin hi hang. Myanmar people can understand all languages. Kawlgam mite in a pau tuamtuam khempeuh telmang mawk uh hi. Hallelujah. Hallelujah. God is prospering the people of Myanmar. Pasian in a Kawlgam mite pen thupha pia in lamto hi. Stop crying. Tua ahih manin a start crying or stop crying? Stop crying. Oh, kap nawn kei un, a ci hi. You know what you do? Bangci ding na thei hia? I teach you. Hong hilh ding hi. Because the devil wants to make you cry. Bang hiam cih leh tua Satan nang pen hong kapkapsak nuam hi. You know what you do? Nang bang hih ci ding na hiam cih leh. Bang ci ding na hiam? I biakinn ci khawm ni ei. A gol thei dei kak. We must be like little children in the kingdom of God. Like the children, sometimes we say, "Ne." You tell the devil, "Ne bu. Ne, ne, ne bu bu." Naupang bangah kapkap ding hi nawn lo hi Kawlgam mite pen. Tua ahih manin Satan in tua bangin hong khem tak ciang tua hong lah danin na ci un a ci ahi ve. Amen. You say, "Ne, ne, ne bu bu," and then, "Ha, ha, ha, ha." Ne, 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 ci nuangnuang lo dingin ah. Ha, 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 ha. Hey. Hallelujah! Hallelujah! When you wake up from the bed, "Hallelujah!" You are saying, "Praise the Lord." You are giving glory to God for the day. Tua ahih manin tuni hallelujah ci ciang, amen ci-in hallelujah cih tak ciangin ah Pasian a liansak hi hang. Hallelujah. Hallelujah. I'm always so excited with the people of Myanmar. Tua ahih manin Kawlgam mite ka muh sialin kei pen lawp mahmah hi. God is really raising up a mighty army from the nation of Myanmar. Note pen Kawlgam leitang pan note galkap muanhuai mahmah dingin Topa'n hong khangkhiasak, hong suaksak ahi hi. Just spread the gospel to the people in Myanmar. Lungdamna thu Kawlgam mite tungah gen un. Next week, my husband and Dr. Gustav are going to Yangon. Kal kik tak ciangin ah ka lawmpa le Dr. Gustav pen Kawlgam ah pai ding uh hi. I want to go, but God said, "Don't go." Kei pai nuam a, hang Pasian pai ken hong ci ciang pai lo ding. Because God warned me, "Don't go." Bang hiam cih leh Pasian in pai lo dingin kei pen thu hong pia hi. Because I had some things done, so I'm not scared. Pasian in ah thu pawlkhat hong lak ahih manin ah lau keng ci. But I have to obey what God says. Ahi zong Pasian gen pen ken ka man kul ding. I'm sad I couldn't go. I'm sad I couldn't go. Kei ka pai theih loh pen kei ka lungnuam vet lo hi. Because I can hear 1,000 people, 1,000 women in the land of Myanmar, the voices of 1,000 women. Kei pen Kawlgam ka pai theih loh pen khasia mahmah ing, bang hiam cih leh numei conference mi 1000 ii aw za kha lo ding ka hih manin ah. Come on, Myanmar woman. Ahi zong na Kawlgam mite aw. Woo! Gawng un. Wow. Come on, Myanmar woman. Come on, okay. Open your mouth. Na kam golpi hong in. Open your mouth. Na kam hong in, hong khia in. Woo! Wow! Hallelujah. Woo! Oh. Yes. Woo! Wow! We are going to roar. Hawk khia zel in. And then I will hand over to you. Sorry? Oh, where's the girl? Come here, come here. Suakta mahmah mite, ei tawh kibang i mah tawh lawmte. A hun zang ding nai lo i mah tawh pen. A hun zang ding pa ding nai lo. Why? The Holy Spirit's moving in. There's somebody need to still sit down. Hallelujah. Amen. I say hallelujah. Hallelujah. Open your mouth. Hallelujah. Na kam hong in, hallelujah. Things will happen when you open your mouth. When you speak what God say, the things will happen. Na hong pian ding hun pen na kam tawh na hawk, na kam golpi kiakin na awtkhiat ciang piang ding hi. Amen. And I want to speak one verse to you people of Myanmar here. Kawlgam mi hih lai munah omte a dingin verse khat bekbek hong gen ning. Psalms 5 verse 12. Psalms chapter 5 verse 12. Late nambat 5, tang 12na. For you, O Lord, will bless the righteous with favor, surrounded like a shield. Woo! Topa aw, thuman mite thupha na pia a, lum tawh dal bangin deihsakna tawh na dal hi. Amen. Again, read the verse. I vekpi simkhawm ni le, khat, nih, thum. Topa aw, thuman mi thupha na pia a, lum tawh dal bangin deihsakna tawh na dal hi. Amen. One more time. Khatvei a ngai zaw lai, simkhawm lai ni, khat, nih, thum. Topa aw, thuman mi thupha na pia a, lum tawh dal bangin deihsakna tawh na dal hi. With that verse, Hih Lai Siangtho tang tawh, when you go and do your things, na inn na ciah tak ciangin ah, God will break through for you. Pasian in nang a dingin na lianpi sem ding hi. Because the favor of God is around you. Bang hiam cih leh Pasian maipha in nang pen hong um ci hi. The favor of God is a shield around you. Bang hiam cih leh Pasian maipha in nang pen hong delhden, hong kim kotkot hi. And where you go, there will be breakthroughs. Tua ahih manin na om omna munah breakthrough, Pasian vangliatna piang ding hi. And what you decree, it will happen. Na kam tawh na pulak, na huankhan bangbang hong piang ding hi. Now I share one more thing, okay? Khat hong gen lai ning. Many of us Christians, Eite bel i vekpi hal in ah Christian hi hang. We are called the children of the King, right? Eite bel pen i Topa i tanote hi hang ci-in ah kigen hi hang. In Revelation 1:5, he made us kings unto him. Mangmuhna lian 1 neu 5na sungah eite pen Pasian a kumpi nam in hong bawl hi cih mu hi hang. Only New King James Version. Other version, they remove the king away. New King James Version bekin tua kumpi cih pasak in ah version dangte in ah na hemkhia mawk uh hi. We only know John 3:16, God so loved the world, he gave his only begotten Son. John a lian 3 a neu 16na sungah Topa in leitung mite hong it mahmah in a tapa khat neihsun hong pia hi cih mu hi hang. But in Revelation 1:5, Ahi zongin ah Mangmuhna lian 1 a neu 5na sungah, it said not only God loved us, Pasian hong it bek hi lo in ah, he washed us, wash, hong sawp siang in ah, and make us kings and priests unto him. Aman pen ama adingin siampi kumpi namin hong bawl hi ci hi. This is another verse. So it's like we are like the little children. Come on. Eite pen hih naupang no lelen tawh kibang hiang, lelen pai pak aw le. Yes. Come, come. Kah to lelen. You hold the mic for me. Okay. You see, when the mother will bring the child, a nu in ah a tanu a tawi dan, a tawi love the child, a tanu it mahmah in ah, sayang, love the child, right? Nam in ah, tawp in ah. We will wash and clean the child. Hoih takin ah sawp siang sitset in ah sil in ah. We bring the child to bathe, right? Make clean, right? Siangsak hi lo hia? That's what God do for us, right? Pasian in ah eite a ding hong sep pen tua bang lian hi. And then we put perfume, then we smell. Paknamtui khawng, perfume, zimui khawng hi in ah nam hi hang. We wear the perfume of Jesus. Eite in ah Jesu i paknamtuite a namte hi hang. Oh, the rest not listening? Jesus, we perfume our child, right? We put powder. We wash. En powder te nuh in ah, zimuite i tate kap hi hang. That's what the verse is saying. Tua God, den a Lai Siangtho tan tua gen hi. Revelation 1:5, God loves us. Mangmuhna lian 1 neu 5, Pasian hong it mahmah in ah. Wash us. Hong sil siang in ah. Make us clean, right? Hong siangthosak hi lo hia? So when he bathe us, we smell like Jesus, right? Eite pen Jesu gim a namte hi hang. The perfume of Jesus. Jesu i zimui gim a namte hi hang. And then God did not stop there. God did not stop there. Pasian in ah khawl, tua bek tawh khawl lo in ah. He make us kings and priests. Kumpi in hong bawl in ah, siampi in ama ding hong bawl hi. So many of us, we know about our priesthood. We worship, we pray, right? I vekpi in ah tel hi hang, i siampi lian pen pa bia in ah phat hi hang. But we forgot about our kingship, our authority. A yang i mangngilh khat pen i thuneihna ama hong piak, kumpi nam i hihna, siampi nam i hihna kimangngilh thei hi. The king has authority. Kumpi i cihte bek in ah thuneihna nei uh hi. And when the king decree, kumpipan thu a piak nak leh, it must be done. A piak bangbangin a kisem hi. So as in the natural, it's also in the spiritual. Leitung lam panin zong piangin ah kha lamah zong piang lianlian hi. God gives you the kingship authority. Leitung lam hi ta leh, kha hi ta leh, Pasian nang pen thuneihna a nei ding kumpi dingin hong bawl hi. Not just priests who worship and pray. Pasian a bia ding le a phat ding bekin ah hong bawl lo hi. But kings and queens to decree the word of God. Thu a pia thei dingin nang pen kumpi nam siampi nam in hong bawl hi. To decree the word of God into your family, Tua ahih manin Pasian kammal pen na innkuan a dingin pulak khia in. Into your situation, into the land of Myanmar. Na minam a dingin, Kawlgam a dingin Pasian kammal pen na kam tawh pulak khia in. But what is happening? Bang hong piang ding hiam? The people are, A yang nang tua bangah pulak lo in a kapkap mawk hi ve cin. Meow, meow. Miau, miau cin zong hiam a hamham ken. Crying outside the king palace like beggars. Pasian i kumpi huang gei-ah khutdawh dong bangin a om ken. Khutdawh ngen bangin om ken. Huh? You understand? Na tel thei uh hia? Today, Tuni-in ah, enter into the king's palace. Pasian i omna munah kumpi huang sungah lut inla. Thank you, Pastor. I love that. Thank you. You follow everything. Very good. Give him a clap. You are welcome. Awesome pastor. Nizam i phawk dan maw. You are welcome. So get inside the king's palace. Pasian i kumpi huang sungah lut inla. That is your DNA. Tua pen na DNA na hihna taktak hi. The DNA of the king. Kumpi nam na hihna taktak hi. The lion is the king of the jungle. Kumpi pen gam sunga dingin ah gamhingte a ding kumpi hi. That's why you need to roar. Tua ahih tak ciangin nang pen na hawk kul hi. Get back into the king's palace. Pasian i kumpi huang sungah lut kik inla. Take authority. Na thuneihna hoihtak la kik inla. I give you three verses. Psalms 5 verse 12. Late nambat. Just you, no, you can write down, the church can write down. Another day you will do. And then Job 22 verse 28. Job 22:28. You shall decree a thing and it shall be established, and light will shine on its way. Job 22 verse 28. Yeah, is it correct? Na kam tawh na gen theih bangmah hong piang ding hi. Job, na hih khempeuh na tangtun dinga na ma hong vang ding hi. Khat veivei, man. Sorry. It's correct, yes. Correct. Ei Lai Siangtho khat veivei decree pen om lo pahpah maw. Yes. So you enter into the king's palace. Pasian i kumpi huang sungah tung kik inla. Know your right as the kings. As kings. Nang pen Pasian, oh, sorry, kumpi na hihna thei in. Not only as priests to worship and pray, but as kings. Nang pen a bia a phat ding bek hi lo hi. What do kings do? Kumpite in bang sem hiam? Decree. Thu pia uh hi. Decree. Thu pia uh hi. Decree. Thu pia uh hi. Decree the word of God. Pasian kammal pulak khia in, thu pia in, tangko in. What did God say? Job 22 verse 28 say, yes. Job 22:28na sungah. You will decree a thing and it will happen. Na kam tawh na pau bangbang, na paukhiat bangbang, upna tawh na pulak bangbang piang ding hi ci hi. I say again. Khatvei hong gen lai ning. Now you know something about the people of God. Tuna Pasian mite i thu tawmcik bang thei ding hi teh. You know the world, in the world, when they see something very good, they say, "I want more, I want more." Leitung in bel tawmcik khat thu hoih, la hoih, ahih kei leh na hoih om leh, a dang kisam lai ngei ci ding hi. They will stand up and say, "I want more, I want more." Oh, kisam lai ngei, deih lai ngei ci ding uh hi. Deih, so when God's word is for you, tua ahih manin Pasian kammal pen nang a ding hi. Stand up and say, "Yes, Lord." Respond to the word of God. Pasian kammal in hong cih nak leh dingto inla, hi mah ei Topa ci inla dawng in. So I say again. Khatvei hong gen kik ning. Job 22 verse 28 is for you. Job 22:28 pen nang a ding hi. You will decree a thing. Na kam tawh upna tawh na pulak bangbang. And it will be established for you. Nang a dingin hong piang, hong kip ding hi. And the light shall shine upon your ways. Na lampi pen ni bangin hong tang ding hi. Where there is darkness, light will shine. Come on, stand to the word of God. Hey, Pasian kammal muak khawm ni. Dingto in ah, Pasian kammal muak in, yes, kei a ding hi ci in ah, nang a ding muak khawm ziazia. Yes, Lord. Hallelujah. I receive it. I receive it. Ka sang hi, ka um hi. Amen. I receive it. Pasian kammal ka sang hi. Amen. The next verse is Psalms 5 verse 12. A nuai-ah bang na gen hiam cih leh? It says, 29. Psalms 5 verse 12. Sorry, Late nambat 5, tang 12. Psalm. For you, O Lord, will bless the righteous. Topa aw, thuman mi thupha na pia a. With favor. Maipha na pia a. With as a shield around you. Pasian maipha in ah note pen hong um ci hi. Correct? Yes. Correct. Yeah. How come they never say amen? Sorry? How come they never say amen? You got read the right verse. Topa aw, thuman mite thupha na pia a cih pen, ei a pa ci a amen pen lem pha lo maw. Thuman mi cih pen Lai Siangtho hoih tak na kan in thupi mahmah hi. Na hihna taktak pen thuman mi cih pen nang i hanciam zawhna teng thuman hong kici lo a. Pasian muhna nang pen midik. Thuman Jesu Khrist ciangah thuman i cihcih pen a gen nuam ei maw, i siamah nun. Topa aw, thuman mite thupha na pia a. Halleluiah. Favor. Say favor. Maipha ci vo. Favor. Maipha. Favor. Maipha. Favor. Maipha. Say, "I receive it." Jesu min tawh ka la hi ci vo. Jesu min tawh ka sang hi ci vo. Okay, you sit down. I will explain to you what we mean by favor surrounding you. I explain, I give you one example, okay? Tua maipha i cih pen bang hiam cih, upama khat hong gen ning. You know, wherever I go, Koi peuh ah ka pai zongin ah, if I want to get something, na khat peuh ka ngah nop ciang, they must give me my price. Best. Give me my price. I say the price, not them tell me the price. No zuakna tawh hong pia kim la, kei deih man tawh hong pia un ka ci zel hi. Because of the favor upon me. Bang hiam cih leh Pasian maipha in kei hong zui den ahih man hi. So on my 50th birthday, Kum 50 ka cin suah ni-in ah. 15 years ago, Kum 10, 15 years ago, kum 10 le kum 5 pai khin in ah, tuma kum 15 in ah. I want to, some people give me money to get, and I get this diamond ring. Diamond ring maw taw, diamond zungbulh ka neih nadingin ah, mi pawlkhat in sum hong pia in ah. So I went to the shop. Kei zong sai-ah va pai in ah lei dingin ah. They said, "This is the price." Hih pen hih zah man ei hong ci uh hi. I said, "No." Ken bel, ai, hi kei, ut keng ka ci. Then I put in the computer, the calculator. Calculator, tua chet sungah, tua set sungah. This is my price. A man zah hi dah, hi zah kei, a man zah hi zah ding hi cin kei man ka hi ci. The lady said, "No." A sai ngaknu in no hong ci hi ci. So with favor upon me, favor upon me. Ahi zongin kei pen Pasian maipha ngah nu hi. Call your boss. Ka boss pa ka sam hi. Call your boss. Na boss pa sam in. The boss is in the chairman meeting. I didn't know. A boss, tua nu boss pa pen. Chairman meeting, the Far East people. Mun gamla pek a meeting nei hi. It's a big organization. He was a chairman in the meeting. Amah pen chairman, meeting makaipi khat hi mawk ahih man kisam thei lo. But because of favor upon me, Ahi zongin kei tungah tua maipha om mawk ahih manin. He came down. Amah hong pai mawk hi ci. And then he looked at the price I gave. A boss pa in ah, a man zah ding pen hih zah hi ka cih pen en in ah. And he tell the girl, Aman a nasemnu kiangah gen hi. Give it to her. Amah pia le lo ci. My price. Kei man zah, kei seh zah. That is the favor upon you. Tua maipha pen nang tua om hi. How much do you believe? Nang bangzah um, bangtan um? I went to buy gold. Ken suang manpha lei nuam hing. And then I said, "I buy this gold." Ken hih pen lei ding hing ka ci. You give me a free gold. Free? Free, free. Oh, a khawn in hong pia in ka ci. I want another one free. My friend left me so shy. Ka lawmnu a maizum lua hong ciahsan hi ci. But I'm just a child in the eyes of God. Ahi hang kei pen Pasian mai-ah ama it mahmah tanu hing. And do you know what? Na thei hiam? My friend left me. Ka lawmnu bel na paimang. Shy. Maizum in taimang. But when he came back, Ahi hang hong pai kik ciang, I got the free gold. Tua suang manpha pen ken a free a ngah. Because of the favor. Bang hang hiam cih leh ken maipha, Pasian maipha ngah hi. Because I believe God. Ken Pasian um ka hih man hi. Will you rise up today and believe God that you are surrounded with His favor? Tuni in ah khanglo in ah Pasian maipha ngah nungah pa hing ci-in ah Pasian kammal na up tak ciangin ah. Because His favor is around you like a shield, a shield. Bang hiam cih leh tua maipha nang pen hong um ci-in ah hong delh ahih lam na theih tak ciang. You will get the things that you desire. Na lungsim deihna na ngah ding hi. You will experience breakthrough. Pasian vangliatna, Pasian na lam nang sepna na mu ding hi. You will get the approval which is impossible. A piang thei lo na, a pianna, a pian lam na phawk ding hi. That's why you need to hold on to the word of God. What God says, it will happen. Tua ahih manin Pasian kammal tua kiangah na up kul ding a, Pasian in a gen bangbang piang hi cih na up kul ding hi. Dr. Gustav teach his church, "I am what the word of God says I am." Tua ahih manin Joel Osteen pawlpi ah Pasian kammal in a gen bangbang, a cih bangbang pen keima hihna hi ci-in gen hi. I am a king in the kingdom of God. Kei pen Pasian gam sungah kumpi ka hi hi. That's what the word of God says. Tua pen Pasian kammal in ci hi. I will be what the word of God says I will be. Kei ka hih ding pen Pasian kammal in hi ni teh hong cih pen mah hi takpi ding hi. God say He is to prosper you, not to harm you. Pasian kammal in gen hi, nang hong dahsak ding, nang hong thanemsak ding ci lo in ah, nang hong ka hong sasak ding ci ngiat hi. So you got to believe in God's plan, that He has good plans for you, plans to prosper you, not to destroy you. Tua ahih manin Pasian in na siat nading hi lo geelna a neih, nang a ding na mailam hun a phattuam nading geelna a neih um inla muang in. That's why every day you need to roar God's word. Tua ahih manin ah nisimin ah tua Pasian kammal pen huankhan in ah na hawkkhiat den ding ahi hi. And stop crying like a meow meow a cat. Miau miau ci-in kah khawl inla hawkkhiat zel in. Now I want to tell you, you know what happened to a cat? Tuni hong gen ding hing. A cat and the lion are, the kitten and the lion are cats families. The kitten and the lion are in the cat family. They are cats. Amau pen cat i family sungah maw, tua cat nam, humpi ahi zongin ah, zawhngeu ahi zongin ah amau pen nam khat pian hi. But the kitten is a domestic cat. Ahi zongin ah, hih zawhngeu neu i cih pen inn a kikhawi nam hi in ah. So the kitten is a pet. A pet, right? Owned by the owner, right? Amah pen a nei khat om hi. So anything happen, meow. Tua ciang a nei khat om a ciang kingeksak in ah, na khat peuh om ciang a miau miau ci ci. Then the owner will say, "Oh, come, my darling." A nei nu nang pai diu, boy, boy no. Don't be scared, don't be scared, my darling. Lau kei o, lau kei o, boy no, boy no. My darling cat. Ka ngaih no, miau miau ci. Do you know what the Lord showed me? Pasian kei bang hong lak hiam cih na thei nuam hia? When you meow meow in fear, nang miau miau ci-in ah na lau tak ciangin ah, like the 10 spies, tua thukan mi 10-te bangin ah, they not reported, they meow meow in fear. Amaute i taden, amaute report pen miau miau ci bek report mawk uh hi. Against the word of God, what God said. Pasian i gen, Pasian kammal pen God said, amaute nial uh hi. They are wicked. Tua hi tak ciang Pasian in tua thukan 10-te pen migilo na ci mawk hi. So the cat meow meow into the owner's hands. Tua ahih manin ah a nei nu i miau miau a ka ci zawhngeu no pen, in the spiritual, kha sungah, the owner is the devil. A nei pen Satan hi mawk lo ding hiam? Fear is not of God. Launa i cih pen Pasian a hi lo hi. Faith is of God. Upna i cih pen Pasian a hi. Correct? Faith is God, right? Faith is of God. Yeah, Pasian mahmah te. When you have faith, you are on God's side. Upna na neih tak ciang nang pen Pasian lamah a ding a pang na hi hi. When you have fear, you are on the devil's side. Launa na neih leuleu le zong nang pen Satan lamah a pang na hi hi. So the devil will say, "Come, my darling, come. Yes, yes. Go away from God. Come to me." Hong pai in, hong ci ding. Hello? Hello, Satan in nang pen tua dan hong khem ding, hong Do you understand? Na tel thei uh hia ci. Na lau pian khong cianga na kihehhuaisak theihtheih dinga self pity cih pen mate nina kigen ngei ven maw. Satan tua pen nang hong khangsak ding a cihna hi. Hello? Hello? Tel thei hang maw taw. He. So few people, I cannot hear you. Hello? Do you understand? Yes. So now you roar. Tua leh tun hawk ta o ci. Oh. But you see, a cat meow, meow, everything is meow, meow. A lion is, oh, oh. So, hallelujah is also roar. Tua tak ciangah zawngngeu bel nisimin ah miau miau hi in ah, lion bel nisimin ah amah a hawk hi. Tua man hallelujah ci-in ah Pasian min pan ah hawk zel ding hi teh. That just now we worship because we are lions. We take back our authority. Tuma in ah worship hang a, i hihna man taktak a la in ah Pasian mai a hawk ziahziah hi hang. When we take back our authority and acknowledge i thuneihnate a la kik hi hang. The DNA of the lion in us. I hihna taktak, humpi taktak i hihna a la kik hi hang. We are roaring praises. Pasian phat in a hawk te hi hang. We are roaring worship. Pasian bia in a hawk te hi hang. We are roaring prayer. Oh, thu ngen in a hawk te hi hang. Hallelujah. Woo. Woo. Now one more verse, Revelation 3:8. Revelation? 3:8. Just let me double check that I remember correctly. 3:8. Oh, sorry, 3. 3:8 maw. Mangmuhna 3:8. I vek i sim khop thei ding hong suaksak. This is the part I want to tell you. See, I have set before you an open door and no one can shut it. Na mai-ah kuamah khak zawh loh ding kongkhak kong honsak khin ta, Topa'n ci hi. Hallelujah. This is the verse for you. Hih pen nang a ding hi. Whatever God open, no one can shut it. Pasian i hon limlim kuaman khak zo lo hi. Hallelujah. Hallelujah. I want to be with the people of Myanmar, with the Zomi, and here I am today with the Zomi people. Kawlgam mite tawh omkhawm nuamin Zomite tawh omkhawm in tu zanin ah Topa'n hong omkhawmsak hi. I want to meet Apostle David Lah, and God sent me all the way to Finland, and I meet up with Apostle David Lah. Pasian hong sawl in ah Finland ah Apostle David Lah tawh ka kimu hi. Yes. And I'm teaching in his school, I'm preaching in his church. Kimu ka hih manin ah ama i pawlpi ah hun zat khuan ngah in ah a sangah laihilh khuan Topa'n hong pia hi. I want to meet the pastor with the FGA from Oklahoma. Oklahoma a pastor, FGA pastor pa ka mu nuam a. And you see, beloved people of God, Pasian itte na ngaisin vua. Your heart must be in the right posture. Nang i muh nop ahih kei leh na mi lunggulhte pen mi man ahih ding thupi mahmah hi. I went with Dr. Gustav. Dr. Gustav tawh ka va pai uh a. A young boy asked me to come and can preach in his church. Tangval no khat in ama pawlpi ah hun zang dingin hong sam in ah. And I was thinking only eight people, 10 people, but I will come and encourage anybody as long as I have time. Mi tam khol lo hi napi in ah ahi zongin ah ka pai veve uh hi. So we rush from airport to hotel, hotel rush to the meeting. Kote pen airport panin ah hotel ah tai in ah, hotel panin ah tua kikhopna pai pah lian in ah. And God connected me with the people that I want to connect. Pasian in ah ka kizoppih mi, ka kizoppih nop mite tawh tua munah hong kizomsak ziau hi. And next week I'm meeting them. A kal kik tak ciang tua ka muh nop pa uh tawh ka kimu thei uh hi. Why am I sharing this with you? Bang hangah ken hihte hong gen ka hiam? Nothing is impossible when you put your trust in God. Nothing is impossible when you're trusting in His word. You say. Let her sing. I bek sa khawm ni aw le, i sa thei dia. A piang thei lo om lo hi, Pasian na up tak ciang. A piang thei lo om lo hi, Pasian kammal tungah na kingak tak ciang. Amen. Amen. So today God just want to set you free through your voice. Na kammal tungtawn Topa suahtakna hong pia nuam hi. And the latest thing that God is doing among His people, the latest thing I felt God is doing among His people. Oh, Pasian a mite lakah a gen nop, ahih kei leh a sep nop a tawpna dingin a bang om hiam cih leh, are the things that you have gone through in your life. The things you have gone through in your life. You went through in your life. Okay. Na tuahkhak thu pawlkhat na nuntakna. The pain. Pain. Haksatna ci mai ni maw? The hurts. Haksatna. The wounds you have gone through. Oh, wound, yeah. No, people hurt you, people hurt you, you know, the pains, the hurts, the wounds. Lungkhamna, sinkhamna, maw taw, liamna, baina ci ni ei, nuntakna sungah. Yeah, God want to set you free. Tuate tung panin ah Topan hong suaktasak nuam hi. Let it go. Let it go. Paikhiasak in. Let it go. Let it go. Paikhiasak in. When you let it go, you will see the blessings of God pouring into your life. Tua bangte na khahkhiat tak ciangin ah Pasian kiang pan thuphate hong luang thei pan ding hi. This morning, a specialist doctor was sharing with me. Tuzan a tua i gen nop thu penpen a tua hi. He was going through something. Sorry, who? A doctor was going through something. Doctor siavuan khat in ah, thu pawlkhat tuah haksatna hong tuak in ah. And then he called Dr. Gustav. Dr. Gustav sam in ci-in ah. Dr. Gustav mentioned about forgiveness. Dr. Gustav in ah bang thu gen hiam cih leh maisakna cih thu gen hi. And then he went to say the Lord's Prayer. Tua tak ciangin ah thu ngen khawm in ah. And the next thing, the impossible things happen. A zing tak ciangin ah a piang thei lo ding thu Topa'n piangsak hi. When he asked for the father's help for 50,000, the father refused to help. The father refused to help. A pa kiangah a 50,000 a nget tak ciangin ah a pa'n huh nuam lo in ah. But few years later, Ahi zongin ah, when Doctor Gustav said, "Forgive," Doctor Gustav in ah ama kiangah maisak in a cih khit tak ciang, the same father a kibang mah hi a pa mah in ah, that didn't release 50,000 few years ago, 3 years ago, 50,000 a pia nuam lo a pa mah in ah, now release 150,000. 150,000 pia hi ci. Nothing is impossible when you put your trust in God. A piang thei lo om lo hi, Pasian na muan tak ciang. Hallelujah. A aw kibang nawn. Nothing impossible, right? It happened tonight. A piang thei lo om lo Pasian tawh. You can sing. A piang thei lo om lo hi. Okay, I just felt the leading of the Lord to arise. Arise. Dingto ni le. And let go the hurts, the pain, the wounds in your heart. Na nuntakna haksatna, lungkhamna, sinkhamna, liamna, hong nasak khempeuh khahkhia in. Don't care what people say. Mite in bang gen cih ngaihsun ken. You only care what God says. Pasian bang gen cih hoihtakin, limtakin, thupitakin la in. Care what the word of God says. Pasian kammal bang gen hiam cih thupi sa in. When you hold on to the word of God, Pasian kammal na kiptak na leh tak ciang, I can say you will be blessed. Pasian in nang thupha hong pia ding hi. Hello, you will be blessed. Nang pen thupha ngah ding hi teh. So few people, you will be blessed. Thupha ngah ding hi teh. So tonight, we're going to just, oh, let it out, whatever is inside you. Why? Sometimes the pain is so much, we cannot talk. Khat veivei haksatna hong tam luat tak ciangin ah, pau zong kipau zo lo thei ahih manin ah, tua tak ciang deihtakin ah na sunglam pan awngkhia a, na hotkhiat pen thupi mahmah hi. Sometimes there are things we went through, we bury it very deep inside. Tua ahih manin ah i sungtawngah i hamsatna pen hong ham, hong cil lua, hong nasiat luat tak ciangin ah tua in ah i nuntakna hong But as we, all the things will be released. Ahi zong tua bang hun tak ciangin ah, oh, ci-in ah Pasian min phatin deihtak i hotkhiat tak ciang i sungate damdam na paikhia hi. Whatever you gone through, Na tuah thu khempeuh tampite pen na paikhia. Release it, let it go. Bangci bangin khahkhia ding na hiam cih leh tua bangin Pasian min phatna tawh khahkhia ding hi. Bang hiam cih leh Pasian nang thupha hong pia nuam hi. God want to bless you. Pasian nang thupha hong pia nuam hi, tuate khahkhia in. God want to bless you. Pasian in nang thupha hong pia nuam hi. Hallelujah. Hallelujah. And you will see a change in your life. Na nuntakna kikhelna na mu ding hi. I was asking God, why? Oh, why? Bang hang ken Pasian min hih bangin ah zongin ah Pasian maipha zong phat ka hiam cih leh. Then he showed me, you know the soprano? Soprano, wait. Soprano, you know soprano, the singer. Lasak tak ciangah tua soprano a paisuak, mate, deihtak a sa to zeza pen tua tungtawn in ah. Then when they, Tua la pawl a kisak tak ciangah maw tua. Numei aw maw, a sang mahmah a kisak toh dan. Certain frequency, the glass break, right? Correct? Man hong kitam. Certain frequency, the glass break, right? So when you let go in the spirit, now God is giving you an opportunity we are doing together to let it go. And as you let it go, it will go tear down whatever the devil has built in your life, whatever the walls and all the bitterness, the hurts and the anger, the unforgiveness, bitterness will all be crushed in the name of Jesus. Amen. Tua banah Satan in ah nang sungah mawhmaisak lohna ahi zongin ah na tuah thu, kha na sak mahmah thu le la, haksa na sak, na liam na baina khempeuh pen tua bangin ah i vekpi in ah awngkhawm in ah Pasian min phat in ah i lakkhiat tak ciangin ah tuate paikhia in ah Pasian thupha hong pia thei pan hi ci. Amen. Hallelujah. Amen. So, I'm picking the worship leader. Ya, worship leader nu. Because also very important. Worship leader te ading zong nakpi tak thupi hi ci. When we come to worship God, Pasian i biak tak ciangin ah, as we worship, ei, Pasian a bia hi ve hang. As praise arise to God, ei, Pasian min pen a liansak hi ve hang. God's presence will sweep this place. Pasian ompihna tua bang munte ah amah hong kia in ah. There is a worship. Tua pen Pasian biakpiakna taktak cih pen tua hi. That when we dedicate ourselves, tua lai munah i nuntakna biakna ding i kipiakkhiat tak ciangin ah, just as Solomon dedicated the temple to God, Solomon in ah biakinnpi Pasian adingin a ap mah bangin ah, he built the temple according to God's specification. Pasian i gen dan lian in ah biakinn hong lam in ah. And when you build your life, Pasian gen bangin ah, based on God's word, Pasian kammal bang na nuntakna kilam in ah, the same thing that God put the fire in Solomon's temple. Solomon biakinn sungah Pasian in ah kha mei a kuansak mah bangin ah, and the glory fill the place. Tua pen vangliatna tawh kidim a, when the church, the people of God and the church, biakinn sungah Pasian mite in ah zong, clear their hearts, a lungtang a lungsimte uh siansuah in ah, and only allow what God says in their hearts, Pasian kammal in bang gen hiam cih bek a lungtang uah kem in ah, you will see the glory fill this place. Tua bang munte ah Pasian vangliatna in Solomon biakinn mah bangin ah tuam ahih lam mu ding hi. Whoever allow God to do the work, Pasian vangliatna tua bang nasem dingin ah a phal khempeuh in ah, fire will come upon you. Tuni in ah tua mei nang tuang tung ding hi. And the glory will fill the temple. Tua vangliatna in biakinnpi dim ding hi. Hallelujah. Hallelujah. There's going to be a shift in this church in the name of Jesus. Tua ahih manin ah hih pawlpi pen tua bang vangliatna in tuam ding hi. You will see things never the same again. Na muh ngei loh nate hong piang a lam na mit tawh na mu ding hi. The spiritual cataract on your eyes will be gone in the name of Jesus. Tua ahih manin ah Jesu min tawh i pulak hi. And you will see things in the spirit very clearly. Pasian min tawh i pulak hi, a piang ngei lo thute a pianna na mu ding hi. Tonight is the night of deliverance. Tuzan hi a zan manpha hi. Those who are held captives by the enemy will be set free tonight. Na haksatnate Satan hong khihkhihna khempeuh tuzan suakta ding hi teh. The hearts that are held captive by the devil, you will be set free tonight. The hearts that are held by the devil, you will be set free tonight. Tua ahih manin ah Satan in hong hencip na lungsim na lungtangte tuzan a suakta ding hi. And as we, your family, every battle, God will take over in the name of Jesus. Tua ahih manin tuzan in ah nang Pasian min deihtak na phat tak ciangin ah na innkuan, na innkuan sung mite suahtakna ngah ding hi. You are going to hear testimonies. After tonight, you are going to hear testimonies. Tuzan khit tak ciang Pasian vangliatna teci na mu pelmawh ding hi. Zan hai keng ei. Teci na mu pelmawh ding hi. Teci na mu pelmawh ding hi. Amen. Yes, hallelujah. Hallelujah. Now follow me. I say one, two, three. We're not going to roar tonight. We are going to letting go everything. Some of you, don't worry. I vekpi in ah tuzan hawk ding hi hang, hiah worship makai nu hong makaih ding hi. I'm not playing. I'm not playing. It sounds funny. I'm not playing. Ken ciamnuih a bawl hi lo hi tuzan in. It's letting go certain things you don't even know. It will be let go tonight. Tuzan in ah na theih loh thu, na tel loh thu zong hi kha ding a, tuzan ciamnuih bawl hi lo hi hang a, a taktak ahi hi hang. You are releasing it. Releasing it. Releasing it to the Lord. Khahkhia in, na khahkhiatna hi. Khahkhia in, na maisak zawh lote ahi zongin ah, na natna, na liamnate khahkhia in. As you release it, you are being set free. Na sunga khempeuh khahkhia in, tua leh na suakta ding hi. Hallelujah! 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 Wow! Now, we're going hi ding hi. Just follow me, okay? Ka nung zui vo le. Don't worry, you are man, you cannot like that. You also, you just Lunghimawh, lunghimawh ken. Pasalte zong sa thei lo ding hi uh teh. Whatever you can let out, just let it out. Na sunglam panin na aw khah kian la. Now you are doing for yourself, not for me, ah. Tun na sung pan na aw na khah khiat ding pen kei a ding a na hih loin nang a ding ngiat a na khah khiat ding hi. Okay, we try once, okay? Khatvei hanciam ding hi hang. Together. I vekpi in hih khawm ni. I don't want music for now. Music na tum nai kei phot vo le. No zong na kam un ah hong un la, Open your mouth. Na hawk un, na kam hong un la, hawk un ci. Those who didn't open the mouth, I will come after you. Hallelujah. Amen. Okay. Just follow, huh? Hong zui vo le ci. Together. We are going to do now, it's not playing. Some spiritual things are happening in the spirit. Kha na sem i hi hi, ciamnuih a bawl hi lo hi hang. Spiritual things are happening. Kha sungah nasepna. What I mean is something in the spirit is happening. Kha sungah Topa nasepna mu ding hi hang. Yes. Just let it go. Let it go. Don't be afraid. Don't be shy. Khahkhia in, lau ken, zong zum peuhmah ken, khahkhia in. There are people whose lives are changed when they release whatever is in them. Mi tampi tak hih tungtawn in ah a nuntakna kikhel in ah a van gekte uh zang hi. Sometimes there are things we cannot tell. Khat veivei i kam a gen zawh loh ding dong nangawn in ah Topa na hon na. But God provide a way out for you to release it. Pasian in ah mite in ah a phel theih loh, a khahkhiat theih loh, Pasian in ah amau sungah tua suahtakna khahkhiatna piangsak lel hi. And as we release, there's like a heaven, it's a voice touching heaven. Tua ahih manin ah van aw, tua i khahkhiat tak ciangin ah vantung tawh kizom in ah aw a khahkhia hi hang a. Okay. Did you all do? Na vekpi un na hih uh hia le ci. Pianist? Piano pen na hih hia ci. Okay, let's go. Hallelujah. Amen. Touch, Lord. Fire. Father, in the name of Jesus, Jesu min tawh. Let the fire flow in the name of Jesus. Na kha mei na dan. Let them not be the same again in Jesus' name. Jesu min tawh kibang nawn kei ta hen. Na vangliatna ama tungah luang ta hen. Jesu min tawh nang pen mi a kibang na hi nawn kei ding hi. Kha mei in nang hong lawng hi. Amen. Jesu min tawh. Amen. Kua pen a tawh muak nin guai, Doctor Gustav. Hallelujah. Hallelujah. What a powerful service. Nasia mahmah hi, eite a dingin ah Topa zat mahmah hi. With Pastor Paulina and your pastor, they are a mean team together. Tua manin amau a lawmpa tawh kei tawh team khat hi ung. And I couldn't do it better, so the service, what she was ministering, was the word for tonight. Tuzan in ah ama tungtawnin eite a ding kisap Pasian in ah hong ging hong pulak khin ta hi. So turn to somebody, say, "I am free." Na kiangah te gen inla, "Kei suakta ing," ci o. Say, "And no more fear for the rest of the year." Launa peuhmah om nawn lo hi ci o, na kiangah te kiangah. Say, "2026." Gen o, 2026. You are my year tonight. Hallelujah. Tuni ka kum a ding kum hoih kum pha hi ci-in pulak hi. So let's just give that shout of victory, and then your pastor take over. Gualzawhna deihtakin a awng khawm ni. Wow! Wow, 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 wow. Hallelujah, hallelujah. Amen. Sister Tanya, do you have any word for us today? Okay. Tha i ngah hia guai? Suakta hia? Kha Siangtho lawhna i ngah hia? Tuni-in i sunga sianu gente i suahkhiat tak ciangin ah a paikhia ziahziah hia? I maisak zawh lohnate unforgiveness a paikhia hia? A paikhia leh thupha ngah pelmawh ding hi teh. Halleluiah. Khut bengin kipsak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Amen. Thank you. Thank you, Pastor Pauline. It's a great blessing for our church. Yes. Thank you, Sister Tanya, for loving Myanmar people. Dr. Gusta, thank you very much for all of you has burden for Myanmar people. We can do anything from here. We just roll, praying, worshiping. The Lamb of God is worthy. Sometimes we confess, "God, you love Myanmar." Yes, you really love. Because Jesus shed his blood for Myanmar people too. We are so enjoying his presence, worshiping him. We raise our hands to the Lord and God will change Myanmar. God will bless Myanmar. That's the only thing what we can do here. Kawlgam a ding khatvei, let's roll for Myanmar. I vekpi in khut siangthote lamto in. Kawlgam a ding khatvei thu ngen in, let's pray and roll for Myanmar. Let the revival. I vekpi in khatvei, damten na tum ziahziah la, gina tumten na tum la, Kawlgam a ding i deih zahzah in thu ngen khawm ni. Oh, hallelujah. Hallelujah. Topa Kawlgam mite nong it hi. Kawlgam nong nusia nai kei hi. Kachin, Kayah, Kayin, Chin, Mon, Myanmar, Rakhine, Shan, a kipan nong it hi Topa. Oh, na silamte tawh nong damkhia hi. Nangmah vantung le hi Topa, ka gam uh thupha pia in. Ka gam uh thupha pia in, damsak in. Heal our land, Lord Jesus. I will decree and declare in the mighty Na khut lamto inla upna tawh sakhia o. Na khutte lamto a Topa lamah. Nang pen Moses neu khat hi teh. Raise your hand. Oh, hallelujah. A piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Halleluiah, khat vei lai. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, ha, ha. Pasian in piangsak thei hi. Oh. Hey, a piang nai lote piangsak Pasian. Amen. Na khut sungah. Everything is in your hand. Amen, amen, amen. A om nai lote. Amen. A piang thei lote piang. Na khut sungah. Na khut sungah. Na khempeuh. Na khempeuh om hi. Ka om hi. Amen. Halleluiah. Oh, amen. Pulak hi o. Topa'n piang hen ci leh piang ding hi. Topa'n piang hen ci leh piang ding hi. Oh. We believe. Ka om hi Topa. Yes, amen. Ka um hi, ka Topa'n sem thei. Yes, my God can do it. Hallelujah. Let's confess. Ka um hi. Yes, we believe, Lord Jesus. Ka Topa'n sem thei hi, na lamdang sem thei hi. He going to do. He have been doing great and miraculous things. Oh, hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah. Hong sem lai ding hi. Amen. ZCF pawlpi sungah Topa'n sem lai ding. Zomite sungah sem lai ding. Myanmar gam buppi ah sem lai ding. Tuni ka um hi. Oh, tuni ka um hi. Topa nang na sem thei hi. Ka um uh hi. Na tampi tak nong sem khin ta hi. Nong semsem lai ding hi Topa. Ka upnate tuzan hong khan ngiat ta in. Ka upnate hong khansak ngiat ta in Topa. Increase our faith, Lord. Tuzan ka upnate hong khan lai ta in. Tuzan a ka zak uh na kammalte, ka kam sung pan a ka lengkhia ka kammalte, a deihna sem lopi in lei-ah mawk kiat lo ding a, a hawmpi in hong kileh kik lo ding ci na hih manin, na kammal mimal khat simte tungah Jesu min tawh tangtung ta hen. Jesu min tawh tangtung ta hen. Jesu min tawh tangtung ta hen. Amen. Ka ciahna lampi uah hong ompih in Topa. Tuni a nong puak na mi siangthote hangin ka lung uh dam mahmah Topa. A lamdang hong zatsak lai ta in. Maikal ah Kawlgam a pai nading mun uah a lamdang kha khanlawhna piang ta hen. A siksikna mun uah Topa na gam piang ta hen. Lungdam ung ei Topa. Zesia pawlpi ah tuni a a kipulakna kammal khuampi bangin kiphen la, ka galpa uh Satan in hong nawngkaisak zo lo dingin tuzan ka zak uh thuman thutak hong khahkhia ding thuman thutak a len kip a pom kip den ding na tate thupha hong pia ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong kipia kik uh hi. We give you all glory and honor, power and praise. Jesus' name we pray. Amen. Let's shout hallelujah.